Kenapa setelah keluar dari hubungan toksik, kamu justru merasa lebih hancur daripada saat masih di dalamnya? Kenapa sulit sekali mempercayai diri sendiri setelah bertahun-tahun diperlakukan seolah-olah tak berharga? Dan kenapa self-love yang semua orang bicarakan terasa seperti konsep asing yang mustahil kamu rasakan? Jika pertanyaan-pertanyaan ini mengusik pikiranmu, kamu tidak sendirian. Dalam video ini, kita akan membongkar 4 langkah yang harus kamu lakukan untuk membangun self-love yang autentik setelah mengalami toxic relationship. Bukan sekedar mempraktikkan klise self-love, tapi benar-benar menyembuhkan luka dan menciptakan fondasi baru untuk hubungan yang lebih sehat di masa depan. Tekan like jika kamu pernah merasa stuck dalam fase ini. Subscribe untuk konten seputar healing, dan tulis di kolom komentar tantangan terberat apa yang kamu hadapi dalam mempraktikkan self-love setelah hubungan toksik. Selamat datang di Zona Bebas Toksik, sebuah ruang aman untuk kamu yang sedang berjuang dalam hubungan yang melelahkan, membingungkan, dan terkadang menyakitkan. Melalui konten edukatif, reflektif, dan penuh empati, saya membantu kamu mengenali tanda-tanda hubungan toksik, membangun batasan yang sehat, serta menyadari kembali nilai diri kamu. Mari kita mulai. Pertama, mencintai diri setelah keluar dari hubungan toksik adalah mengakui bahwa luka itu ada. Banyak orang yang terburu-buru move on tanpa pernah benar-benar memproses rasa sakitnya. Mereka menyangkal, mengalihkan, atau menyibukkan diri demi terlihat kuat. Padahal, menyembuhkan luka dimulai dengan keberanian menghadapinya. Self-love dimulai ketika kamu berani berkata, "Aku disakiti, tapi aku tidak akan terus terluka." Kalimat ini memberi ruang untuk berduka, menangis, menulis jurnal, atau bicara dengan orang terpercaya. Adalah bentuk penghormatan atau emosi yang selama ini ditekan. Kedua, toxic relationship seringkali menghancurkan cara pandang kamu terhadap diri sendiri. Mungkin kamu pernah merasa tidak cukup, selalu salah, atau bahkan tidak layak dicintai. Maka self-love berarti membangun ulang identitas dan harga dirimu, bukan berdasarkan omongan mantan, tapi berdasarkan kebenaran tentang dirimu. Caranya, buat daftar kualitas positifmu. Ingat kembali mencapai nilai-nilai hidup dan hal-hal yang kamu banggakan dari dirimu. Ini bukan tentang narsisme, tapi tentang mengingat siapa dirimu sebelum luka itu datang. Ketiga, salah satu tanda kamu mulai mencintai dirimu sendiri adalah ketika kamu belajar berkata tidak. Tidak ada perlakuan yang menyakitkan, tidak pada manipulasi emosional, dan tidak ada hubungan yang mengorbankan kebahagiaanmu sendiri. Self-love berarti kamu punya standar, dan kamu tidak akan menurunkan standar itu hanya demi tidak sendiri. Belajarlah mengenali red flag dari awal, dan jangan abaikan intuisimu. Batasan bukan tembok yang menjauhkan orang lain, tapi pagar sehat yang melindungi nilai diri kamu. Keempat, tanpa sadar kamu sering membawa pola toksik ke hubungan berikutnya, karena kamu belum menyembuhkan akar luka dari hubungan sebelumnya. Maka, bagian penting dari self-love adalah menyadari pola cinta seperti apa yang kamu ulangi, dan mulai mengubahnya. Apakah kamu sering berkorban terlalu banyak, selalu takut ditinggalkan, atau terbiasa disalahkan meskipun bukan salahmu? Ini saatnya mengganti pola itu dengan relasi yang sehat, yang saling menghargai, bukan saling menyakiti. Ingat, kamu tidak dilahirkan untuk mengemis cinta, tapi untuk menerimanya dengan layak. Self-love setelah toxic relationship bukan tentang jadi sempurna. Ini tentang belajar melihat diri sendiri dengan kasih sayang yang dulu sempat hilang. Mulai dari hal kecil, mengakui bahwa kamu layak, lalu perlahan membuktikannya lewat tindakan. Sekarang saya ingin tahu, dari 4 poin tadi, mana yang paling sulit buatmu? Atau mungkin kamu punya cara unik untuk membangun self-love? Ceritakan di kolom komentar. Mari saling menginspirasi. Jangan lupa like, subscribe, dan share video ini jika kamu merasa kontennya bermanfaat. Sampai jumpa di video berikutnya. Dan ingat, kamu layak mendapatkan yang terbaik dalam hidup.